Wëllkomm léif Leit hei bei engem neien Pokémon Opening um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg. Haut rëm mat engem Destiny's Rivals Opening mam Kangaskhan bei mat 3 er Blister. Jo, géif soen fänke mer einfach direkt un. Also rappe mer déi Wertvoll mol op. Mir hunn hei 3 Boosteren an eng Promokaart dran. Jo, Destiny Rivals Pull Rate ass bis elo, géif ech soen, nach net esou gutt gewiescht. Nach kee richtegen Banger gezunn. Dofir géif ech soen, hoffe mer, dass sech dat haut ännert. Hei d'Codekaart fir iech, wann der wëllt. Einfach QR-Code scannen, Code aginn an hei ass eis Promokaart. Sou, hu mer hei eis 3 Booster, eis Chase Card ass natierlech de Mewtwo mam Giovanni. An dann géif mer einfach soen, fänke mer un. Sou, eisen éischte Booster. Cynthia's Phoebus, Team Rockets Dottler, den Appel, de klengen Appel, Team Rockets Zobert, Team Mask Oraporn, seng EX, eng mega staark Kart, Team Rockets Giovanni, den Arcanine, den Enki am Reverse, uh, Clamperl, déi ass cool, boah, déi ass wierklech net schlecht vun de Faarwen hier, an Team Rockets Tyranitar, ok, eisen éischte Pull op alle Fall. Eng 3 Blister ass definitiv net schlecht. So, nächste Booster. So, da gucken wir mal. Den Evans Sudowoodo. Den Arvens Scovet. Den Nidoran. Den Malrotum. Einfach eng Méimaschinn. Da muss een sech och mol iwwerleeën. De Whispering Ogerpon. Seng EX ass och net schlecht. Team Rockets Mimikyu. De Mogram. Team Rockets Arbok. De Gorebyss an den Sneasel. Jo, ech géif soen, an den Derbys kann een net esou vill erwaarden. Ech mengen een bis zwee Hits, beschten zwee elo nach, wären schonn ganz nice. Also kucke mer mol, ob mer nach en zweeten Hit dran hunn. Vläicht souguer e Double Hit oder ech weess net. Mol kucken. Einfach Team Rockets Mew dran, dat wär natierlech den Endgéigner. Sou, Cynthia's Gigabyte, den Quilava, den Nidorina, den Balto, Arvin Sandwich, Njam Njam, den Arbok, den Porygon, Mais Reverse, Speed Reverse an den Mabosstiff, Avens Mabosstiff. Jo, ech géif soen, domat hu mer eis zwee Hits tatsächlech. Jo, ech géif soen, fir en Dräierbooster ass dat komplett ok. Also léif Leit, Merci fir d'Kucken. Wann der wëllt, loosst e Like do, abonnéiert, ass alles gratis. Da gesi mer eis déi nächst Keier hei um Youtube Channel vum Team Lëtzebuerg bei engem neie Pokémon Opening. Ciao!